Monit ke chanbom, bonta longle phelang ke kachingjok pu arjulongle. Sonsi Karbi Anglong along longle phelang amen pen kachesong nang alam ke kaike apor ta huri sai ason thekponlong. Phre achiklo niphai 21 arni Phuloni constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Rongtara, Tortilangso, Longhu pen chenglok rong 24 atum hydro project aphan longle pek thekthe pu kachesong pon. Netum ladak henlo hako penta cho-e chosom kedo kethak adim ta dak henlo. Dak jongsi lason sorkar pen longle kejor bom le pute netum konatsi kedo kethak chotiki poma puta kaningri pon. Netum adon aphai ke nangchan bomlo. Netum momo ta daksi kedoji adimlo. Lasi netum ahavar ke longle pek pon thekthe. Lasi kaprek adim le terek non pusi rong 24 arat atum MP, MLA, MAC, CEM atum aphan choningri pon. Athe netum adim lason a-project nangbikok pute netum so-arlo atum aphan akesung thetan dokok ta thek. Athe kaprek kaprek alongri so-arlo atum akesung alam kachetong arjudun longpiklo. Lasi un-an pen nangbi ponpedetji aphansi choningri pon padolo. Ye abang ke chesongdun nangkokpo ke ya. Tangka pen nangtum an alar nang. Neli tangka nangne, sir. Tangka pen alam neli vangve. Athe nelitum ladak 1960 aphrang pensi kedo. Athe nelitum ke sir kacheso ta dak henlo, Torte Anglong non ta Torte dolang. Neli phu akai abang sir cheso kanglo. Sir cheso kangdet pen nai. Ko-an aningkan ne Karbi Anglong district along thoi nangchisun thu chotlo, ako charlu thu krak lelo nelitum ke. Karbi Anglong district longle aphrangsi nelitum haladak kedo. Lapulo pulo tangte ko-an aningkan lo nelitum haladak kedo. Lamasi laso apirthe along abang neli ta che-o ingtungte ke mati hodi. Methang chek dolo, inghin dolo, thengpi thengphrang tharve jangphong dolo. Dong akhok khak asap sovet pen sitame nelitum ke neli somar, neli somar. Kapacharliji aphan, pine athengpi rong rong rang rang cho-epo, lahai pensi arphek abagan klempo. Itum ahin ke non, Longhu Rensing Teron arong pen lo, lasi nelitum ke PSP lasa solar project abang ke nelitum ke bi-ik longle pusi nelitum ke chipu-iklo. Lasi, so-arlo atum ke isi aning aphon ta do, emok ke rirjai le cho-en pusitame, so-arlo atum ke inutvet rirjai dam ta do, thenglang me cho-en ta inutvet damji ta do, kaike mat ke ari alok pen ke dam rapet longle ta doji. Lasi mo isi la kengsang aso atum le nangbikoklo pute so-arlo aso atum ke isi akesung ta phoji. Nangtheng nangne nangchong nangne pin mati nangbalti toyo lake. Laso angtang mati thilapo langphlu nangne. Dala kedo unpo. Lasi neli ning dokde abang ke dahan lasi. Bang nangpulo, ayo lo jagat, lo jagat kali, laso ahormu ke. Ingdangde. 3 kilometer, laso a-project pen 3 kilometer angtang ke jata khiti dam meme tang. Te bang nangthan alam de. Neli ke klem klem nongle. Ta bang nangthan alam si neli ta klem de lasi bibedet, bibedet beng nangpo lake. Neli lama ahin pen ke. Bi nangne, lasi. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.